Voilà, sinn ech live, sinn ech net live? Gesitt der mech? Klappt den Toun? D'Sarah ass do. Sarah, héiers de mech? Klappt den Toun? Klappt den Toun? Schéint ze klappen. Mohamed Aisha ass do. Moie moien. Jo, da maan ech e klenge Sharing op e klenge Sharing, e klenge Sharing. Katja ass do, Thea ass do, mir kënnen dech héieren. Perfekt. Katja, ech hunn deng Foto haut mat dengem Meedchen op Facebook gesinn. Tiptop! Sou. Also ass de Videochat Nummer 26. Ah ja, Post, wat soll da sinn? Moie Fanny, Moien Natalia, Moien Alrim, Moie Fred Le Monégasque, Moien Fossam. Gär geschitt Katja. Soll ech d'Foto hei am Livestream weisen? Am, am Videochat? L'arsoir. En anere schéinen Dag fir Lëtzebuergesch ze léieren. Salut Alexandre, Moien Nabile Motas, Moie Clementine, Prost. Sarah schreift, den Toun ass ok. Merci, dat ass wichteg. Moie Kassem, scho 15 Leit déi kucken. Déi, déi Sendung ass flott, awer och extrem ustrengend. Ech mengen ech gi Mensch an der Bier fir alles ze preparéieren. A lo just ier d'Sendung ugaangen ass, krut ech e Mail, ech wier op Planet rtl gewiescht an ech sinn dat nach séier kucke gaang. Dat ass hei. Ech weisen Iech et. Voilà. Planet rtl. An dat ass den Dan Spogen an dat ass de Rom. Deen Här do kennen ech elo net an dat ass eng Ex-Prinzessin. An de Rom vu Cool Feet, hien huet vu sengem Clip geschwat. Jo. Merci Rom, en huet mech och ernimmt. An dir kennt de Clip jo scho méi laang, he? Vu Cool Feet, House Party. Voilà, mech dat erëm ewech. Moie Batol, moie Amadou, moie Jury, 23 Leit déi kucken, fantastesch. Maja, haut ass Freiden a Freide maache mer normalerweis de Wocheréckbléck, he? Wocheréckbléck an e bësselche Grammaire. An am leschte Clip hunn och e puer Leit no Saache gefrot an och op Facebook huet d'Dawn, mengen ech heescht dat, dat huet wat huet dat geschriwwen, et hätt dat net richteg verstane mat dem Nominativ, Dativ, Akkusativ. Dann probéieren ech dat haut nach eng Kéier e bëssen ze erklären. Mee elo maachen ech mol deen Textscroller do ewech. Well soss nervt deen. Sou. Jo, also. Dat ass de Cours vum 10. Abrëll 2020. Mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling. Wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dat ass d'Verb matmaachen. Dëse Videochat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier oder e Workshop. Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp. Ech muss heiansdo hatsch néitsen. Ech hoffen, 't ass den Heeschnapp, he? 't weess ee jo ni. Ech wëll Äech net ustiechen. Rhume de foin, Hay fever. Jo, an ech hunn e klenge Bilan gemaach, wat mer bis elo alles gesinn hunn a mengem Workshop. An zwar am Videochat Nummer 20, dat war den Artikel an d'Beruffer. Am 21, dat war d'Adjektiv an d'Gesondheet. Am 22 hate mer männlech, weiblech, sächlech an d'Thema Vakanz. Am 23 den Indicatif présent plus Literatur zu Lëtzebuerg mam Christine. Dann am 24 hate mer den isoléierten S an Exercice, Artikel, Adjektiv an mir hunn och iwwer d'Schuebefour geschwat an de Glacis. A gëschter hate mer iwwer d'Personalpronome geschwat, den Nummer 25 a Filmer zu Lëtzebuerg. Moien Domenico, moie Badi, moie Nicole. An haut wollt ech nach eng Kéier iwwer den Nominativ, Akkusativ, Dativ e bësse schwätzen. Do sinn aner Sujeten, déi kënne mer d'nächst Woch behandelen oder de Weekend. Vocabulaire hate mer Gesondheet, Vakanz, Literatur, Schueberfouer, Filmer. An haut maache mer de Wocheréckbléck, d'Aktualitéit. An ech wollt do mat der Internetsäit Eldoradio schaffen. Ech maachen ëmmer rtl an emol eng Kéier Eldoradio, ass och gutt. Voilà. Do sinn nach Themaen, déi kënnte mer nach déi nächst Deeg behandelen, Aarbecht, Dagesoflaf, akafe goen, Sproochentest an esou weider. Jo, op rtl ass ëmmer nach mäin neit Sproochespill, déi Nummer 65, wann der wëllt spillen. Kënnt der Äech testen, ass gratis, braucht Iech och net unzemellen. Dann äh, ech fannen dee Link ëmmer nach super, ech maachen haut nach eng Kéier Reklamm dofir. Dat ass ähm, Lëtzebuerg mat 360 Grad Kamera. Voilà, da kënnt der d'Kasematten um Bock, d'Kathedral an nach e ganz Koup aner Saachen fannt der hei op der Internetsäit luxembourgcity.com Attraction. Ech war hei zum Beispill d'Kathedral kucken, wonnerschéin. Da kënnt der mat der Kamera esou ronderëm goen. Jo, da fänke mer u mat der Grammaire. Ech weess elo net ob Sarah, däin Heeschnapp ass net fäerdeg. Oh nee. Mëtt Abrëll, Mëtt, uganks Mee, et dauert. Jo, fir déi meescht ass dat kee Problem. Dir wësst, wat den Nominativ ass. An am Franséische gëtt et mat F geschriwwen, am Däitsche gëtt et mat V geschriwwen. Do geet schonn u mam Problem. Den Nominativ, dee beäntwert d'Fro wien? Wien ass midd? Qui est fatigué? Who is tired? An dann huet der d'Méiglechkeet vun de Pronomen, ech si midd, du bass midd, hien ass midd, fir de Robert, hatt ass midd, fir d'Chantal, si ass midd, dat ass dann d'Madame, dat kritt elo zwéin M, ass nei, mir si midd, dir sidd, dir sidd midd, si si midd. Also ween ass midd? Si, déi, ils ou elles sont fatigués. Moien Nabil. Dat ass en aneren Nabil, Nabil Boudinar. Dat ass den Nominativ. An nom Nominativ kënnt den Akkusativ. Dat ass par rapport zu gëschter, well do waren der e puer, déi hunn dat mat deene Personalpronomen net richteg verstan. An do wollt ech nach eng Kéier ganz basic dat eng Kéier duerchgoen. Den Akkusativ am Franséische mat F an 2 C, am Däitsche mat 2 K mat V. An am Franséische soen se dofir och de COD, Complément d'objet direct. Wien héiers du? Also du ass de Sujet, dat ass den Nominativ. A wien, c'est qui, qui est-ce que, who do you hear? Alors, ech héieren dech, I hear you. An do hu mer schonn e Problem, well am Engleschen ass et I hear you an am Nominativ ass et och you. Dir maacht do keen Ënnerscheed. Mir maachen awer en Ënnerscheed. Ech héieren dech, du héiers mech, ech héieren hien fir de Robert, ech héieren hatt fir d'Chantal, ech héiere si fir d'Madame, ech héieren eis um Radio, ech héieren iech, iech mat engem klengen i, dann ass et e Grupp, an iech mat engem groussen i, dann ass et fir eng Respektspersoun. An ech héiere si. Voilà, ass dat grouss genuch? Kritt, gesäit jiddwereen dat oder hunn ech do, soll ech méi grouss maachen? Ass et gutt esou? Also giel ass den Nominativ, gring ass den Akkusativ an da kënnt elo nach deen drëtten, dee ganz béisen an dat ass den Dativ. Ta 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 Dativ. An do soen se am Franséischen och Complément d'objet indirect, COI. An deen äntwert op d'Fro wiem, à qui, to whom, to whom it may concern. Wiem gëss du e Buch? À qui est-ce que tu donnes un livre? Whom do you give a book to? An dann hutt der hei ech, dat ass ëmmer nach den Nominativ, ginn, dat ass d'Verb, dir, dat ass den Dativ, e Buch, dat ass den Akkusativ. I give a book to you, je donne un livre à toi. Ech weess, am Franséische seet ee je te donne un livre. Je te donne. Do maache se och je te donne, je te vois, jo. I give you a book, I see you, you are there. Am Engleschen ass ëmmer you, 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 you. Mee mär hunn do verschiddener, verschidde Pronomen an dofir ass dat zimlech komplizéiert fir iech. Wat wëlls de maachen? Batol, dat si gutt Beispiller, déi méi verstinn. Merci dofir. Gär geschitt, Batol. Du gëss mir e Buch. Ech ginn him e Buch, à Robert. Ech ginn him e Buch, à Chantal. Ech ginn hir e Buch, à Madame. Du gëss eis, à nous, to us. Ech ginn iech, à vous, le groupe, oder iech, Monsieur le Président, ech ginn iech e Buch. An ech ginn hinnen e Buch, I give them a book, je leur donne un livre. Jo, Nominativ, Dativ, Akkusativ. Ech mengen dat ass elo relativ basic, hein? Wann een dat do bis weess, da kann een e ganz Koup Saachen nach drop bauen. Transitiv Verben, intransitiv Verben, Mouvement, Position, pardon, Wiesselprepositiounen, also dat do ass just de basic stuff. An ech wollt dat awer och hei eng Kéier duerchhuelen. Vläicht misst een dat méi systematesch och eng Kéier maachen a verschiddene Sproochen. Et sinn ëmmer erëm nees Schüler, déi kommen an de Cours an déi traue sech net dat ze soen. They don't dare to say that they don't know the difference. Donc ils, ils ont peur d'avouer que voilà, ils connaissent pas cette différence. Ils connaissent pas la différence entre un verbe et un adjectif. An do misst een eigentlech en Cours préparatoire maache fir sou ganz einfach Saachen an der Sprooch eng Kéier ze erklären. Och egal a wat fir enger Sprooch, kann och am Portugisesche sinn, am Italieneschen, am Engleschen, dass ee wéinstens weess, ah okay, dat do ass e Verb, ah dat do ass e Sujet, ah dat do ass en Akkusativ, ah dat do ass en Dativ. Mee mär ginn dovunner aus, ah där sidd dat gewinnt, där wësst dat. An et sinn och Leit, déi reagéieren, déi soen, dat do weess ech. du nervs mech, dat langweilt mech an da komme se net méi. Dat ass eben esou. Mee ech reagéieren op är Propo op är Virschléi. Virschléi. Wat heescht dat, Virschléi? Dat ass de Pluriel vu Virschlo. Ech reagéieren op Är Virschléi, so I react to your advices, your propositions, what you propose, your your suggestions. Donc je réagis à vos propositions. Ce que vous me proposez, j'essaierai de, de faire un cours là-dessus. C'est interactif. Voilà. Huet een eng Fro? Nee, keng Fro. Wat hunn ech dann als nächst preparéiert? Jo, déi Grammaires-Broschür hei. Ah, dat ass emol keng komplett Grammaire, mee do fannt der déi Fichen, déi Tabellen. Déi kënnt der hei gratis téléchargéieren. Vun der Gemeng Lëtzebuerg. An hei sinn déi béis Personalpronomen, déi mer gëschter gesinn haten. Jo, an ech duecht eben, ok, Nominativ, Akkusativ, Dativ, Dir wësst, wat dat ass. Mee nee, do hat Der e bësse Problemer. Vläicht verstitt Der déi Tabell elo besser mat deem, wat ech elo gewisen hunn. Ok, ech kann e bësse méi grouss maachen. Dat ass net evident, ech weess, dat ass sécher. Suip, et ass ze schwéier. Ma maache mer nach eng Kéier. Du muss jo och elo net alles direkt verstoen a verhalen, he? Mee de Prinzip, dat wier scho mol flott, wann s de de Prinzip Nominativ, Akkusativ, Dativ, wann s de dat bis verstees. An de Rescht, d'Formen, dat kënnt mam Training, lues a lues. Sou, an dann, mir haten och deen Exercice hei gemaach, Personalpronomen am Akkusativ. Fir déi, wou gëschter net do waren, där fannt dat dann am Videochat 25. An dat ass d'Léisung. An dono hunn ech den Exercice gemaach mat Personalpronomen am Dativ. Ech hëllefen dem Pol net méi, ech hëllefen him net méi, Dativ. An hei hutt der d'Léisung. Voilà. Kleng Widderhuelung vu gëschter. Dann hate mer och an der Woch gesinn den isoléierten S. Dat hat och ee mech gefrot. Voilà. Do ass op Franséisch an dann op Englesch erkläert. Dat äh, fannt der och hei äh, a menge Bicher op Franséisch an op Englesch. Op bonjour.lu, ernzer.com kënnt der Äech roueg eng Kéier ukucke goen. Sou. An da gouf ech gëschter gefrot, äh, komm mer maache mol eng Kéier eppes mat Witzer. TH schreift, Virschléi ass de Pluriel vu Virschlag. Jo, geet och. An net vu Virschlo. Ok, Virschlag. Ech weess net firwat. Hutt Dir eng, hutt Dir e Virschlo ze maachen? Hutt Dir e Virschlag ze maachen? Vläicht gëtt et déi zwee. Vläicht ass dat méi eng dialektal Variant. Mee de Pluriel ass Virschléi, do si mer eis jo eens. Moien Iva. Jo, d'Witzbuch, da weisen ech iech dat. Wou hunn ech dat preparéiert? Ah hei. Dat ass mäi Witzbuch. Dat kënnt der beim Ernster kafen, wann se et nach hunn. Voilà, 170 Witzer. Dat ass Nummer 283 an der Vente. Jérôme Lulling, Schëffleng. Ech kann den Deckel och méi grouss maachen. 170 Witzer. An et ass mat enger franséischer Iwwersetzung vun de Mots-clés. Wat flott ass op der Säit vum Ernster, dat ass, Dir gesitt hei ënne riets, wéivill Exemplairen nach an hire Buttiker sinn. Also op der Cloche d'Or nach 3, Ernster Belle Etoile nach zwee an Concorde City nach eent. Kënnt och more man, dann hutt der nach méi. Wéivill Buttiker? Jo, sinn der nach 6. Ah jo, ech hunn awer dës géint hei matbruecht fir iech ze weisen. Voilà, dat ass mäi Witzbuch. War Nummer zwee an der Hitparad, wou et erauskoum. Maan iech de Link hei an den Chat. Ëppla, oh, ech hu mech e bësse verluer elo. Wou ass den Chat? Wou ass den Chat? Wou ass den Chat? Ah, do ass den Chat. Voilà. Dat ass mäi Witzbuch. Ganz kleng. Mat Iwwersetzung dran. Also dat gëtt et schonn. Mer kënnen e puer mol e Witz maachen. Dat sinn awer elo harmlos Witzer, déi ech hei gemaach hunn an deem Buch. Äh, ah, wat hat ech iech nach? Wat wollt ech iech nach weisen? Äh, ja. Äh, der fand beim Ernst och meng aner Bicher, zum Beispill äh, dat hei. Dat sinn äh, äh, d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch, Let's learn the most, ja. Dat ass op Nummer 14. Gëtt ëmmer besser. An do sinn der nach méi an äh, gesitt der, do sinn der nach méi. 3, 8, 2, 4, 3. Mee Butteker si jo zou, mee ech mengen kann een nach online kafen. An da kënnt nach mäi Bestseller. Voilà. Hei. Dat sinn d'Verbentabellen äh, op Lëtzebuergesch, déi franséisch Versioun. Tableau de conjugaison. An do sinn dann e bësse méi. Ech war déi nach, iert d'Kris koum, sinn ech der nach liwwere gaang. 6, 2, 19, do gesitt der déi verschidde Butteker. Ech hoffen, dir gesitt dat. Ass am Ecran. Voilà. An dat, äh, ah ja, an dat ass mein Bestseller, den ass op Nummer 3. Gesäis de. Nummer 3. A wien ass dann op Nummer 1? Wien ass d'Konkurrenz? Da kucke mer. Dräimol däerft der roden. Ah, schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Dat ass Number one. Ah, eent. An Nummer zwee, schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Niveau A2. An da kënnt de Jérôme. Hallihallo, ech sinn nees do. Meinst du sinn ech awer och ëm 4, 5, da geet et erëm erop. Mee ech kommen ni op eent oder zwee, well dat ass, dat sinn d'Bicher vum INL an äh, jidderee muss déi kafen, gell? D'Schüler mussen déi kafen an si jo och gutt gemaach mat schéine Billercher an esou weider. An äh, voilà. An ech schaffe jo och mat deen, deene Bicher hei am Cours. Hutt der jo schonn hei gesinn. Tiptop, dat ass dann äh, ernster.com. Ass ëmmer erëm interessant. Sou, ech man dat elo mol alles ewech. Hoppla, wou sinn ech da lo? Oh, nee, dat ass Zoom. Ah, da ginn ech erëm hei. An da ginn ech hei och fort. Ah, ah dat hunn ech iech nach net gewisen. Der kritt och äh, bei Amazon MP3, do kënnt der meng ähm, Audio-CD och lauschtere mat de Witzer. Et sinn all Kéiers 10 Witzer. Beien a Blummen, en Hond, schlecht Notten an esou weider. Kënne mir dat op Amazon fannen? Maja, hei. Klick. Klingelingeling, klingelingeling, hier kommt der Eiermann. An op iTunes an op äh, am Google Play Store fannt der et och. Ech hunn iwwerhaapt net dru geduecht, fir, fir doriwwer ze schwätzen. Dat ass scho sou laang hier, 2012, ech denken net méi drun. Ech hu vill Albumen op Amazon. Voilà, mäin Dictionnaire audio français-luxembourgeois, Apprendre l'allemand hunn ech och gemaach. A gëtt an der, a Kanada an an der Schwäiz gëtt dat heiansdo kaf. Français-anglais, Deutsch-luxembourgisch, English-German, dat sinn déi Videolektioune mat menger Tatta, dat ass alles Audio. An d'Witzer, Däitsch-Lëtzebuergesch. Voilà, de Jérôme huet iwwerall seng Produiten, mee et huet néierens geklappt. D'Konkurrenz ass ze grouss. De Michael Jackson ass ëmmer Number One mat sengem Album Thriller. Justin Bieber, Britney Spears, Taylor Swift, dat ass ganz schwéier un déi Leit erunzekommen. Déi si ganz uewen an ech probéieren alt mat mengen Albumen och e bëssen awer wéinstens d'Fraisen ze decken. Kënne mir e Witz hunn, wann ech glift? Ma da liesen ech der e Witz. Ah. Ah maja, well jo elo jiddweree krank gëtt. Mol kucken, ob der déi verstitt. Den Numero 39, fir déi wou d'Buch hunn. 39. 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Den ass ganz kleng, hein, just zwou Zeilen. En heescht Bronchitis. Dir hutt jo do eng terribel Bronchitis. Waart der beim Dokter? Nee, se ass vum selwe komm. Verstitt der de Witz? Ja, Alexandra, am Sproochespill do huelen ech net meng Witzer, do huelen ech d'Witzer vun den Déckkäpp, déi si besser. An dann, äh, Larsois, wéi vill Sprooche schwätz du? Assef Abibdi Ismael, Moie, bass och do? Muito bom, Roque Novak Junior. 40 Leit déi kucken, formidabel. Gëtt et d'Buch am Cactus? Nee, net méi. Nabil seet ass e ganz gutt Buch. Merci merci. Bon also genuch Reklamm gemaach. Wat wollt ech iech elo nach weisen? Juppeidi juppeida. Ja d'Witzbuch. Dann oh gëschter hat ech jo e Fou rire krut. Ech hat mäi Clip dono eng dono eng Kéier gekuckt, ech war guer net professionell. Ech weess. Mee ech hunn esou misse laachen iwwert deen Zombiefilm. Zombiefilm op Lëtzebuergesch. Hei ass en. Voilà, dat ass d'Internetsäit. Ech si kucke gaang. Zombiefilm, Teaser, The Story, Cast and Crew, Sound, Galerie a Press. Kënnt en Teaser telechargéiere vu 56 Minutten oder en Trailer vun enger Minutt 27. Der kënnt se och kontaktéieren an dat ass eng asbl vun 2005. Zur Erklärung en Story. Voilà. Oh, mat, mat franséischer Iwwersetzung gesäis de mol. Cast and Crew, dat sinn d'Helden, de Steve Thull, Lionel Becker, Sarah Hoffmann, voilà, Mendali Ri, Jacqueline Monteiro, also wee kennt se net, he? Wee kennt se net? Hey, vill Leit, déi matgemaach hunn. Respekt! Hält dat net op? Voilà, déi hunn sech gutt ameséiert mam Zombiefilm. Ech hunn den Trailer gekuckt an äh, jo, dat ass äh, dat ass net fir kleng Kanner, hä? Voilà, ech maachen dann den Zombiefilm och elo erëm wech, soss kréien ech erëm eppes u mech. Äh, an dann hat ee mech gefrot fir Spréchwierder. Hues du däi Kapp fräi, Nabil? Berthold schreift, Ech laachen elo, awer ech weess net firwat. De Witz ass, also hien ass krank an hie freet, Waars du bei den Dokter? An du seet hien, Nee, et ass vum selwe komm. Sou dat, dat heescht, hien ass net beim Dokter ugestach ginn. C'est pas le médecin qui lui a transmis le virus, c'est ça ce que ça veut dire. Ah ja, ok. Katja seet top. Katja, bass du Fan vun Zombiefilmer? Äh, Thai Ransom, I'm from Korea. Den Alexandre seet, du kanns däi Witz aktualiséieren an amplaz Bronchite kanns de soen Corona. Da bass de ganz am Trend. Ooh, Alexandre. Jo, do hat Dir mech gefrot iwwer Lëtzebuerger Spréchwierder. Da weisen ech Iech déi elo mol. Do gëtt et eng fantastesch Rubrik op Wikipedia. Ah Misär, dat do ass. Ah bah, déi do ass iwwer lëtzebuergesch Filmer. Fir déi, wou gëschter net do waren, déi kënne sech dat och eng Kéier ukucken. Do hutt der hei all déi. Dat si schrecklech vill Filmer. A, B, C. Se sinn net all op Lëtzebuergesch, hein, dat stëmmt. Mee da kënnt Iech dat jo mol elo ukucken. Dat ass wierklech Wahnsinn, wat et do alles vu Filmer gëtt. A wat ech Iech elo wollt weisen, dat sinn d'Spréch, Spréchwuert. E Spréchwuert, jo. Voilà, hei ass se. Lëscht vun de lëtzebuergesche Spréchwierder. Ginn ech Iech déi. Da pasten ech hei dran. Den TH schreift, De Witz 58 kann och eng Fro fir den Chat sinn. Si Leit déi mäi Buch kafen, ech gi geckeg. Wéi ass dat méiglech? Jo, eng aner Kéier, TA. Gesitt der hei, do hutt der eng gigantesch Lëscht mat Spréchwierder, an zwar si se dem Alphabet no. Zum Beispill hei mam A. Wien A seet, muss och B soen. Verstitt der, wat dat heescht? Wien A seet, muss och B soen. Wien A seet, muss och B soen. Oh, ech kann Iech vläicht nach een deen maachen. Ah, deen hei ass och net schlecht, dee benotzen ech och heiansdo. D'Aen op oder de Beidel? Maache mer mol just déi zwee, fir ze kucken, wéi Dir déi interpretéiert. Jo, dat ass en Expression, une locution, Spréchwuert, jo. Prost, Prost, Prost. Mäi Sponsor. Duerchsichtege Coca-Cola Zero. Nee? Kee reagéiert, kee seet eppes. Bon, wéi gesot, Dir kënnt also Iech dat alles ukucken, leider ouni Iwwersetzung, malheureusement sans traduction, unfortunately without a translation. Den Alexandre schreift, Ween A seet, muss och B soen, dat ass, wann s du ufänks, muss du och bis zum Enn goen. Genee. Du muss d'Konsequenzen assuméieren. Si tu dis A, tu dois aussi dire B. If you say A, you have to say B. If you do this, well, then you also have to do that. Prost Nabil, merci. An dann, wat hunn ech Iech nach preparéiert? D'Spréchwierder hu mer gemaach. Ah, ëmmer nach de Glacis. De Glacis, de Glacis, de Glacis. An do hat ech och eng Rei Internetsäiten. Mee ech hoffen, dass mer dann iergendswann awer dann dat Thema hei kënne vergiessen. Fortification à la Vauban, do gesitt der de Glacis. Hei ass de Glacis, Contregarde, Rempart, Terre-plein an do ass dann d'Buerg. De Glacis ass also en éischten Obstacle, un premier obstacle. Der fannt dat och, also ech hunn dat mat Google gesicht, de Glacis Forteresse de Luxembourg, deen ass och flott, Forteresse de Luxembourg am Wikipedia, do kritt der och alles genee erkläert an do steet och dat Wuert Glacis e puer mol dran. Un glacis étant une pente de terre devant des fortifications défensives. Voilà. Ah, wat hunn ech hei nach? Ah, dat ass eng aner Form vun Glacis, dat ass Forteresse d'Alep. Dat ass dat doten, de Glacis. Dat heescht, der kommt net bis bei d'Buerg, der musst fir d'éischt nach emol do eropkommen. Dat ass clever. Dat ass e Schutz fir de Géigner ewech ze halen, dass deen net kënnt, net esou séier. An dann hu mer hei och nach Glacis Fortification am Jargon militaire, dat hat ech Iech jo gëschter gesot. An hei gesäit een dat och ganz gutt, de Glacis. Dat ass esou eng Schutzmauer. Dat ass keng Mauer, dat ass esou aus Buedem, c'est fait en terre. Voilà, ech ginn Iech dee Link fir all eis Glacis-Fans. An dann hutt der nach de Glacis Lëtzebuerg um, am lëtzebuergesche Wikipedia. Voilà. Den Numm Glacis kënnt vum Festungsbau oder Bau hier, wou een eng iwwersiichtlech Plaz direkt virun de Festungsmauere Glacis nennt. Haut ass de Glacis de gréisste Parking ënner fräiem Himmel an der Stad. Et passen eng 1200 Autoen drop, um klenge Glacis ronn 50 Bussen. Brillant. Also. Äh. Moie Mohammed, moien Title XX. Pass op oder du kanns eppes verléieren. Jo, ah deen aneren, d'Aen zou an du gesäis net méi wat am Portemonnaie ass. Jo, d'Aen op oder de Beidel, dat heescht pass op, iwwerall si Gangsteren. Be aware, ouvre bien les yeux parce que sinon quelqu'un prend ton argent, otherwise somebody takes the money out of your purse. Wat ass et wéi e Moat? M-O-A-T. Ech weess och net, ass dat en englescht Wuert? Da muss ech dat nokucken. Bon, also dat war dann. Falairos Lux freet mech, Wat ass de franséischen Numm fir Diddenuewen? An den Alexandre schreift, Thionville. Alexandre, dee schreift, Aide mémotechnique, du gees op de Glacis an du rutschs an du glëtschs, whatever. Sou, also dat ass de, hat ech Iech de Link heihinner? Jo, de franséische Wikipedia hat ech och gemaach. An da, also maache mer dat mol alles erëm ewech. Glacis, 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 Glacis. Mee inter, also dat ass interessant. Huet mech ebe just genervt, well ech dat selwer net wousst. Mee et ass Jargon militaire. Sou, Forteresse de Luxembourg maan ech dann ewech. A wat kënnt dann? Jo, de Glacis. D'Filmer op Lëtzebuergesch hate mer och doriwwer gëschter geschwat. An ech hat Iech dem Percy a seng, de Percy a seng Frënn de Link, deen hat d'Katja eis jo gesot. Dann lëtzebuergesch Filmer hunn ech gemaach. Den rtl Replay hate mer och gëschter gesinn. An do hat ee vun Iech d'Iddi mam Dallas. Maan ech dat och heihinner. Dallas, dat ass eng VHS-Kassett fir Lëtzebuergesch ze léieren an huet een déi och elo op Youtube gesat. De Jangli.com, do fannt der Kannerfilmer. An dann hutt der nach, ah, fir déi wou gëschter net woussten, den Ënnerscheed tëschent Dativ, Akkusativ an Nominativ. Luxembourgish with N huet och esou e Clip gemaach, wou et dat erkläert, op Englesch. Op Franséisch hunn ech elo nach näischt esou fonnt am Internet, awer där kënnt och kucke bei Apprendre l'allemand, well do funktionéiert et och esou, Nominativ, Dativ, Akkusativ. Mä am Däitschen hu se natierlech, si hunn aner Formen, ils utilisent d'autres articles, d'autres terminaisons. Mee de Prinzip ass dee selwechten, the mechanism is the same in German, so you you can also check German dative tutorials, you might find something on YouTube. The forms are different, that we understand, but the, the mechanism is the same. Äh, ech hat ech dat och, ech wollt ech dat och esou weisen. Ja, also hei ass den de Link mat Dallas oder déi éischt Leck, also dat ass vill, 34 Minuten, eng Stonn, eng Stonn, dat si bal, bal 3 Stonnen. Dat ass gutt gemaach, mee dat ass an den 90er gemaach, also dat ass schonn 20 Joer hier. Ah, ah hei ass äh, Learning with Anne. Äh, ja, Luxembourgish with Anne. Understand the three Luxembourgish cases, Nominativ, Akkusativ an Dativ. Erkläert hatt dat. An dann hunn ech och nach deen heite fonnt. Lëtzebuergesch Grammaire. Voilà, de jonke Mann sëtzt ënnert dem Bam. An wat steet do? De Bam ass männlech, do ass d'Prepositioun ënnert. Jo, dat ass awer elo, souwäit ech mech erënnere kann, net den Ënnerscheed tëschent Nominativ, Dativ, Akkusativ, mee dat ass méi Mouvement, Position, wou natierlech och erëm den Dativ eng Roll spillt. Also op alle Fall net verkéiert, dat och eng Kéier ze kucken. Larsois schreift an ass ganz gutt. Jo. Op Youtube fënnt een der ëmmer méi. An dat ass och gutt. An där sicht Iech deen eraus, wou Iech am beschte gefält. Stéphane, Moien! Alexandre, Ech kucke Percy a seng Frënn all Dag mat mengem Meedchen, Merci Corona, vun 13 bis 15 Auer op rtl 2. Voilà, tiptop Informatioun. Hunn ech elo eppes hei vergiess? Nee, oh, et ass schonn 42 a mir hunn nach iwwerhaapt net iwwert d'Aktualitéit geschwat. Ech wollt awer och nach mat Iech haut iwwert d'Aktualitéit schwätzen. An zwar dës Kéier d'Internetsäit Eldoradio. Eldoradio. Voilà. Eldoradio! An wat ass geschitt? Eng Fra huet zu Gréiwemaacher en T-Rex-Kostüm ugedoen. Si ass an engem T-Rex-Kostüm akafe gaang. Voilà, do ass d'Foto. D'Leit si geckeg. Net nëmmen ech, he, d'Leit si geckeg. People are crazy. An ech froen Iech dann och, Wat war fir Iech dës Woch wichteg? Eng Nouvelle, national, international oder privat, dat ass egal, schreift einfach, da schwätze mer driwwer. Bon, ech liesen Iech den Artikel da vir. Fir d'Leit an dëser schwiereger Zäit e wéineg opzemonteren, geet zu Gréiwemaacher eng Fra am T-Rex-Kostüm akafen. D'Corona-Zäit ass eng schwiereg Zäit, et dierf een d'Haus just verloosse fir schaffen, respektiv fir akafen ze goen. Deem een oder anere fält dat besonnesch schwéier an dësen Zäite positiv fält dat besonnesch schwéier. Punkt. Virun allem fält et engem schwéier an dësen Zäite positiv ze denken. Pardon. Fir d'Leit opzemonteren, respektiv fir de Leit ee Laachen an d'Gesiicht ze zauberen, Abracadabra, huet sech eng Fra eppes ganz Spezielles ausgeduecht. D'Lily huet sech an hiren T-Rex-Kostüm geschmass, huet sech geschmass, elle s'est jetée, she threw, she, she threw herself into the costume, she put it on, an ass esou akafe gaang. Wéi d'Lily eis sot, hätt dat vill Leit zum Laache bruecht an dat wär och de Sënn vun hirer Aktioun. Ein bisschen Spaß muss sein, dat ass en däitscht Lidd. Net esou gutt wéi Wahnsinn, mee awer och schonn zimmlech gutt. Och an dësen Zäiten, there has to be some fun. Even in these dark times, même dans ces temps, il faut qu'il y ait un peu de rigolade. Maja, an ech probéiere elo mol eppes. Wat geschitt, wann ech elo hei op, mee ech mengen, da muss ech hei den Toun ausmaachen. An da gesäit een de Clip, well soss gëtt et en Echo. Voilà. Moien Sally! Héiert Dir mech nach? Do you still hear me? Est-ce que vous m'entendez encore? Ähm. De Mann sëtzt ënnert dem Bam. Richteg, Bartol. Nabil schreift, Da lass, fannen ech langweileg. Jo, Sproochecourse sinn allgemeng elo net grad dee Burner, déi sinn ëmmer e bësse méi langweileg. Stéphane, mir sinn nach net aus der Ausgangsspär eraus. Jo, Katastroph. An Amerika gëtt et elo bal eng Hallschent, eng hallef Millioun, eng hallef Millioune Leit, déi ugestach sinn. Dir héiert mech nach? Ok, merci. Katja, du sees näischt méi, soss hues du ëmmer sou vill geschriwwen. Langweils du dech? Ziel eis eppes, wat war dann dës Woch fir dech interessant? Maja, also dat ass Eldoradio. A wat och interessant ass, ass wann der bei Eldoradio, wann der op hir Säit gitt, Eldoradio, nee ech wëll mech jo net umellen, ech wëll mech just hei op är flott Säit do aloggen, sou eldo.lu. Jo, dann hutt der erëm de Live-Ticker, Coronavirus. Äh, blablabla. Äh, D'Uni wäert hir Dieren dëst Semester zouloossen. Oh, keng Course méi op der Uni. An äh, den INL, INL Belval, ech gi jo do Coursen am Moment nach. Also ech si mol op d'mannst do ugemellt. Kee weess et. An d'Madame Lenert, eis Gesondheetsministesch, se hat eng Pressekonferenz, déi och op Youtube iwwerdroe gouf. Also si ass och elo eng Youtuberin. A si seet, Mir sinn nach net doduerch. We ain't through it yet. Ain't seen nothing yet, dong dong On n'a pas encore passé le pire, mir sinn nach net doduerch, on n'a pas, wéi géing dat, neen, pas le pire, wéi seet een dat am Franséischen? Ce n'est pas encore gagné, ce n'est pas encore terminé, mir sinn nach net doduerch. D'Katja schreift, Ech si midd, ech si, ech si 15 Kilometer gelaf, ech si gelaf. Katja, du mëss vill Sport, dat ass gutt. Ech net. Voilà. Gespenst, Nabil, Gespannes, Gespenst, e Gespenst, c'est un fantôme. Batzold schreift, ech muss dat selwecht maachen. Maja, a wat hu mer dann nach hei do stoen? Wat gëtt fir Ouschteren op der ganzer Welt giess? Jo, haut ass Karfreiden, kee Fleesch. Ouschtersamschden, Ouschtersonden. E Sonnden an de Méinde sinn d'Supermarchéen zou. Hei, et ass erëm op en Neits verknascht. Dat ass also net méi propper do, d'Waasser. Meteo. De lidderegsten Held, l'héros le plus fainéant, the most, the laziest hero. Mee ganz zum Schluss hunn se eppes, voilà, dat, dat ass eng Rubrik, déi gefält mir gutt. Déi Rubrik heescht Am meeschte gelies. Dat sinn also déi Artikelen, déi am meeschten um Internetsite eldoradio.lu gelies goufen, so these are the articles that have been read the most, les articles les plus lus. Jo, an dat ass dann haut, dës Woch an d'lescht Woch. C'est pas encore gagné, richteg Alexandre. Wou ass d'Sarah? Normalerweis hëlleft d'Sarah mer mat mat den Iwwersetzungen. Grillen a Corona-Zäiten, Le Barbecue, Wat ass erlaabt, wat ass net erlaabt? An dann de Coronavirus-Ticker, d'Situatioun zu Lëtzebuerg am Ausland an am Ausland an am, pardon, ass eng Positioun. Oh, en déidlecht Accident mat Joggerin tëscht Dol an Naacher. Pass also op, Katja, Joggen ass geféierlech. Wat sinn d'Weeër fir aus dem Lockdown eraus? Ah, dat ass zwar interessant. Immunitéit oder Smart Distancing? Wat sinn d'Weeër fir aus dem Lockdown eraus? Dat ass dat neit Lëtzebuergescht. Dat ass dat modernt Lëtzebuergescht. The next generation. Jo, a wat hu mer nach hei? Dës Woch, jo, Fraekeef zu Gréiwemaacher am T-Rex-Kostüm an dee hunn ech Iech jo elo gewisen. An d'Santé seet 3.223 Infizéierter a 54 Doudesfäll. Ja. An äh, wat war d'lescht Woch? Oh jo, de Premièresexame soll awer de 25. Mee ufänken. Also, jonk Lëtzebuerger dobaussen, déi elo de Premièresexame preparéieren, haalt duerch, hein, haalt et aus, Courage! 't ass net einfach, ech weess. An dono op der Uni, oh dat gëtt eréischt flott, mm an da maacht der äre Master an da maacht der ären Doktorat an e Postdoktorat an eng Habilitatioun an da kommt der heem an da kritt der keng Aarbecht, nee, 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 nee. Geféierlech, geféierlech. Gemengenexamen, Staatsexamen, hunn ech nach eng Kéier jonk fir, ech mengen, ech géing mer d'Saach vläicht aneschters iwwerleeën. Bon, alors, Premièresexamen, déi sollen awer de 25. Mee ufänken, ne? An dann 4, Moossnam an Altersheemer, bei Verdacht op Covid 19 muss d'Personal doheem bleiwen. Bei Verdacht. Verdacht, dat ass Soupçon. An dann hunn si och e Quiz owen. Da musse mer dee mol nach kucken, wat dat ass. Wat schreift de Stéphane? Oh, also. De Stéphane schreift, de Virus ass ewéi e Paltongszéier. Den Alexandre schreift fir d'Katja, Iwwermuer maachen ech 30 Kilometer. Katja an Alexandre, Dir gitt elo zesummen joggen. An de Stéphane schreift, An Italie sinn erëm sinn e puer Leit erëm positiv, déi geheelt waren. Eieieiei, Katastroph. De Virus kann erëm reaktivéiert ginn. Den Alexandre schreift, Ech hu gelies, datt d'Immunitéit nëmmen zwou Wochen dauert. Oh, ech hunn Angscht. Oh, I'm scared. Wat geschitt nëmmen? Sarah, du méchs net vill Sport, awer du méchs vill Witzer. Ech hätt vläit besser Sport ze maachen. Maybe it would be better if I do sport. Peut-être je ferais mieux de faire du sport. Sarah, ech schaffen a lauschteren deng Videoen. Excellent. Du dees mech ganz haart laachen. Batol freet, Sinn dann Barbecuen erlaabt oder net? Ech froen. Maja, da kucke mer. Dat ass den Numero zwee. Wat schreiwen se dann do? Wat ass erlaabt an op wat muss een oppassen? Ooh, ah, sou eng gutt, wéi nennt een dat? Schaschlik, wéi heescht dat scho? Wéi, wéi heeschen déi Stäbecher do? Ah, dat géing ech awer och elo gär iessen. Ah, an dat richt esou gutt. Jo, do steet, am private Grillen ass natierlech erlaabt. So in your private life you can still do a barbecue. Donc dans votre vie privée vous pouvez encore faire un barbecue. Awer duerch Noutstandsmesurë ginn et och beim Grillen eng Rëtsch Ännerungen. So you have to be careful, there are some changes, quelques modifications. Gutt Wieder, e verlängerte Weekend a soss ass net vill lass. Et ass déi perfekten Zäit fir de Grill erëm unzefänken. Mee leider gëtt et mat der Grillparty schwéier, well wann et jo net erlaabt ass sech mat Leit ze versammelen, c'est pas autorisé de se rencontrer avec des gens, meetings with people are not allowed. Grillen erlaabt mat Matbewunner oder eleng? Ah, si vous habitez dans une, si vous êtes colocataire, une colocation, then If you are, if you are, if you are doing flat sharing, then, then it is allowed. Virop sief gewosst, dass et natierlech erlaabt ass ze grillen, ma a Parken, op Wisen oder soss op ëffentleche Plazen dierf een dat net. So, c'est interdit. Mat, äh, net mat denger Nopesch, nee. äh, Nabil, äh, Batterie vu mengem Handy ass eidel, ech muss goen. Ciao Nabil, schéine Weekend, bis muer. Äh, wat schreift dann hei nach een? Äh, Bartol, ech sinn hongereg. Ja. De Stefan schreift, De Barbecue ass erlaabt, awer nëmmen am Stot. Voilà, net op ëffentleche Plazen, pas dans des endroits publics, not in public places. Et gëtt jo weiderhi just eraus, et gëllt jo weiderhi just erauszegoen, wann dat och onbedéngt néideg ass. Grillen zielt do net dozou. Doheem, zum Beispill am Gaart oder op der Terrass, ass et erlaabt. Dat awer nëmme mat deene Leit, déi souwisou scho mat engem zesummen ënnert engem Daach liewen. Donc vous pouvez seulement sortir quand vous devez faire des courses. You are only allowed to go outside if you do some shopping. And no meetings with other people. Unless with people you live already together. Sauf avec les gens avec qui vous vivez déjà ensemble. Ënnert engem Daach, sous un toit, under one roof. One love. Ah, wat schrei... Wow, dat do ass ja vill Text. Äh, jo, well d'Police kann och privat Fester ënnersoen, also la police peut interdire ces fêtes, so pol, pol, the, the police can uh, come and stop these private uh, parties. A beim Akaf soll ee solidaresch sinn. Ja, also. An da gi sinn e puer Moossname fir de Grill, jo. Weider Reegele fir de Grill fannt Dir hei. Wat ass dat dann? Op wat soll ee beim Grillen oppassen? Ech ginn Iech de Link, da kënnt der deen doheem preparéieren. Voilà. Ass och nach e, ah, do ass och nach e, e, e Clip ouni Spiritus grillen. Ah. Grillen um Balcon, am Haff oder am Gaart? Elektro oder Gasgrill? Bon, also ganz vill, allez hëpp déi schéi Foto do eng Kéier, da gi mer gutt hongereg. Jo, wat schreifs de dann nach hei? Stéphane, Et ass net erlaabt mat Noperen ze grillen, richteg. Jérôme, Bleif wannechgelift doheem, du bass eng Risikopersoun. Ech weess, ech kréie geschwënn d'Pensioun. Bientôt la retraite. Sarah schreift, Barbecue ass och Sport. Jo. Alles ass nëmm hei a Kalifornien. I hate spellcheck. Michèle, wat schreifs de do? Nëmme Läichen a Kalifornien, only dead people, only corpses in California, que des cadavres en Californie, c'est ça que vous voulez dire? Oh, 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 keng gutt Nouvelle. Voilà, Monsieur, Dame. Huet soss nach een eng Fro? Huet een eng Fro? Dann ginn ech zeréck bei mäi super coolen Text. Äh, voilà, hei. Mat de wichtege Linken. Do fannt der alles, bonjour.lu, exist.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia, ass ganz interessant. Meng E-Mail-Adresse, Facebook, Twitter, YouTube. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. De Videochat fannt der hei op mengem YouTube-Kanal. All Dag um 8 Auer, also och muar den Owend um 8 Auer, Atelier Workshop. Bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz, gutt Nuecht mat zwéin T, gudde Moien mat zwéin D. Hunn ech eppes vergiess? Nee? Batol schreift, Iessen ass dee richtege Sport. Excellent. La Soir, Den Doud ass zu New York. Au revoir Natalia. Merci fir d'Nokucke. Bis muer. Au revoir Falairos, Lux, Äddi. Gär geschitt Fanny. Lo huet awer kee gesot wat ech muar soll maachen, he? Iwwer wat solle mer muar schwätzen? Oh, ech fanne schonn eppes, he? Domenico, ciao ciao. D'Sarah schreift, Keng Fro, villmools Merci fir d'Videoen, dat ass gesond an mécht vill Spaass. Gär geschitt. Au revoir Nachid, au revoir la soir. Also, wéi schreift een dat elo? Schéin Ouschteren. Jo, bleift gesond. Bis hoffentlech muer. Ciao Katja. Merci dass de bis zum Schluss bliwwe bass. A wann s de eng Iddi hues Katja, da so mer se fir de Cours. Ok. Merci Amadou, merci Jury, bis dann moar um 8 Auer. Ech sichen en Thema, iergendeppes wäert ech scho fannen. Au revoir.